Mi gana bon tardi. Bon bini awe tardi. Mi a mostra otro temanan di e Palabra di Dios. Nos ta bai papia awe tokante di Dios. Ora nos papia bai papia tokante di Dios, unda nos mente ta bai? Tata, Yu, Spiritu Santu. So Beibel ta bisa kuantu Dios tin? Un Dios. Tata, Yu, Spiritu Santu ta un Dios. Bon, nos ta ban papia ku esei awe, anto nos ban gana stap pa stap. Nos hasi un palabra di oracion pa asina nos drenta e tema di awe tardi. Nos Tata ku ta biba den alturanan di cielu, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nomber, awor i pa semper. Ata nos aki, Señor, un bia mas. Serka bo, Señor, kaminda abo ku a duna bo palabra, abo mes, Señor, mester siña nos pa medio di bo Santu Spiritu. Ta p'esei, Señor, ata nos awe tardi aki, siña nos bo palabra, graba bo palabranan den nos kurason pa nan por bira nos meditashon di dia i nochi. Mi ta pidi, mi ta yama danki ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. Ok. Nos ta ban papia tokante di Dios. Ya, nos ta ban papia dje Tata awe tardi. Otro siman nos ta papia dje Yu, e siguiente siman nos ta papia dje Spiritu Santu. Pasobra tin un konfushon, ya, pero apesar di e konfushon, Palabra di Dios ta papia un palabra, e ta papia kla. I nos mester sigui ken? Dios, e Palabra. Bon? Ora mi bisa nos tin ki sigui Dios, ta e tres divino personanan, Tata, Yu, Spiritu Santu. Ya, ta e tres gran podernan di universo. No tin riba nan. Bon? Ok. Nos ta kere ku den, nos ta kere den un Dios eterno, e Dios eterno ki ta omni, potente, omni, omni, wanta nan un rato. Nos ta papia ku nos ta sigui Dios, nos ta kamna ku Dios. Pero en realidat nos sabi ku ken nos ta bezig? Wak, mi tin bia, mi ta papia pa mi mes tambe. Pasobra nos ta bisa nos tin konfiansa den Dios. Pero nos ta laga un fruminga kore ku nos. Ya, nos ta laga un fruminga spanta nos. E Dios aki e ta omnipotente, omnipresente, omnisapiente. Ya? Tur. Ya, no tin riba dje. Ya, anto ta dje Dios aki nos ta papia ku nos ta sigui. Ku nos ta sigui. Ya? E ta sigui bisa, Kual ta nos Tata? E ta e Kreador, Gobernante i Sustentador di henter universo. Nos ta para ketu na e palabranan aki? Nos ta para ketu pensa riba nan? Ya? Anto kiko ta sigui bisa nos pa nos bai mas dilanti? E ta bisa nos pa mas dilanti den Génesis diashete unu. Lesa ku koutela. Awor tempu ku Abraham tabata tin 99 aña, Señor a paresé na Abraham i a bis'é, Mi ta Dios Todopoderoso. Nos ta sigui, Kana mi dilanti i sea perfekto. Awor nos ta bisa Abraham ta un privilegio, pasobra Señor Dios a paresé na dje. Anto Dios a bis'é, Ke a bis'é? Kana mi dilanti i sea perfekto. Mi ta Dios Todopoderoso. E ta konfirmá, e ta duna Abraham un konfirmashon pa hasi Abraham un hòmber ku kurashi ya ku disidido. Pa bo sabi ken mi ta sigui, pa bo sabi ken ta bo tras. Ya? Awor, promé ku nos bai mas dilanti, mi ta hasi un pregunta. Tempu di Abraham, Dios a bis'é, Mi ta Dios Todo Poderoso. Kana mi dilanti i sea perfekto. Pasobra ora bo tin Dios, bo bida ta transformá. Naturalesa pekaminoso mester kai, mi rumannan. Ai, papá. Sí. Naturalesa pecaminoso nos mester kai. Pa e naturalesa spiritual ta e tin ki dominá. Anto e naturalesa spiritual ei, e tin trata ku situashonnan fafelu, pero tòg e ta stima. No ta bèrdat? Awor, ora Dios ta bis'é, Mi ta Dios Todopoderoso, kana mi dilanti. Dios ta bisa nos asina aki awe? Abo tambe tin e yamada ei, spesial ei? Sí. Dikon? Kon bo ta proba mi esei? Nos ta bautisá, nos ta disidí buska Dios tambe. Mi rumannan, Hesus ya ta demostrá nos esaki. Dios ku nos. Jesus, Dios presentando na nos dor di Cristo Jesus mismo. E yamada aki nos tambe tin e. Ta p'esei Jesus a muri pa nos. Pasobra e yamada aki nos tambe tin e. Ya, Dios ku nos. So di nos, Abraham ta tin privilegio, nos tambe tin e privilegio ku Abraham ta tin. Entrada di Jesus ta un yamada na nos. Dios a konfirmá nos bisando nos ken e ta. Pa nos kana su dilanti i sea perfekto. So ora mi ta ku Dios mi rumannan, egoismo ku tur e konai mester bai tera abou pa Kristu biba. Awor tin hende, apesar di tur e kosnan, nan ta sigui den nan situashon keriendo ku nan ta bira na shelu. Den iglesia, pero perdí den iglesia. Beibel ta papia di dje tambe, òf no? Pero laga Dios yuda nos, nos ta bai sigui kana ku Dios. Mi ta tin un, mi no sa ku ta un papia aki. Mi ta tin un vishon, un soño. Mi tabata pasando un momento difísil, hopi difísil mes. Mi ta kòrda ku Beibel kuminsá lesa den ocho or, anto m'a terminá tres or marduga, mi ta dal un gritu. Ora m'a grita, mi di, Señor, mi ke drumi! Sí, mi kòrda m'a bisa. Ora m'a drumi, ruman, mi a mira mi mes den un vishon, m'a mira un hòmber aparesé na mi, manera un pelíkula. E tabata, su kabes tabata di oro i su paña tabata kòrá. Anto m'a bùig abou. Anto komo mi ta un persona ku ta papia manera ku mi di ku mi, Ken bo ta? E a kontestá mi, di, Ami ta Dios. Mi di kuné, Mi tin dos yu na Hulanda, nan ta wòrdu salbá. E no a kontestá mi. Mi di kuné, M'a kansa di sufri, kita e sufrimentu. Anto e di ku mi, Mi no por kita sufrimentu, pasobra bo tin yega di krus. Roman Polones, fi dia ku m'a habri mi wowo, mi bida tabata kompletamente otro. Te awe. Desde ora mi ke mi no a tende ta bisa Todopoderoso, pero mi di, Ami ta Dios. P'esei m'a tende. No fui e dia ei, Brother Polones, mi bida ta completamente otro. Amen. Gloria a Dios. Esaki a sucede cu mi ta Gloria a basa Dios. personalmente. Gloria a Dios. Si nos haya, bon, despues nos papia tocante di soño, pasobra Bijbel papia di esei tambe. Ya? Nos papia un tema special riba soño. Bon? Ok. Ora nos bai mas dilanti, Señor a confirma Abraham cu e ta Dios. Ora nos bai wak den Salmo 90, versiculo 1, e ta bisa asina aki, Señor, e ta papiando di dje Tata. E ta bisa, Señor, bo tabata un refugio pa nos den tur, den tur e generashon di ultimo hòmber yama. E ta un refugio pa nos? E mester ta un refugio. Ya, anto e echo ku e mester ta, e mester ta un refugio pa ami i abo, mi rumannan, e mundu por bira kon ku e ta, kon problemátiko e ta, Dios mester bira nos refugio. Ya, anto e ta sigui bisa, Den tur reloj, promé ku e serunan a nanse i ku bo a forma tera i mundu, sí, for di eternidat te na e ternidat abo ta Dios. Nos ta konsiente ku ken nos ta biba. Mi rumannan, segun ku tempu ta sera, nos mester konosé ken nos ta kana kuné. Ya, pasobra diabel ta bini riba nos ku tur furia. Diabel no amigu ku niun hende. Asta esnan ku ta kuné, e ta e ta amigu ku nan. Ya, anto diabel ta bini pa hinka miedu den bo, pa spanta bo pa bo someté. E Yu di Dios ta biba di fe pa fe. Anto ban pidi Dios. Pa e raisnan ei por krese profundo den nos, pa nos biba ku Dios awor mas ku nunka. E ta komprendibel? Ok, ora nos sigui papia di Dios, e ta bisa nos den Salmo 91, unu, e ta bisa asina aki, Esun ku ta biba bou di e protekshon di e Altísimo lo permanesé den e sombra di e Todopoderoso. Lo mi bisa Señor, mi refugio i mi fòrti i mi Dios den kende mi ta konfia. Lesando ku koutela, e ta bisa mi trobe, Esun ku ta biba bou di e protekshon di e Altísimo lo permanesé den e sombra di e Todopoderoso. Ke esei ta inspirá den bo? Mi rumannan, nos no ta mirando Dios, pero ora mi konfia den dje, e palabranan ke ta bisa aki, e tin di bira real den nos bida. Nos mester tin miedu? No, mi rumannan. Anima si ku nan lanta arma pone nos dilanti, wak, bo sa kiko ke men di biba bou di e sombra di e Todopoderoso? Dios su angelnan ta rondoná di nos, mi ruman. Pero kiko ta pasa? Kiko ta un problema di nos? Nos ta mira e podernan humano, hende nos dilanti ku influensia, anto nos no ta mira Dios. Pasobra Dios ta spiritu. Nos tin ke ador'é den spiritu i bèrdat. Anto na manera di spiritu, mi rumannan, mi ta pèrdè e hende fo'i mi bista, konfia den e ser spiritual ei. Anto e ser spiritual ei, e ta nos protekshon. Mi rumannan, tempu ta pèrta. Menasanan kruel ta bai bini. E kos ta bai bira malu tantu pa e mundu i pa e pueblo. Pero nos konfiansa ankrá den Dios ta take care di nos, mi rumannan. Ora nos ta papia di Dios ta di e tres gran podernan di universo, Tata, Yu, Spiritu Santu. Anto ora mi sigui bai mas dilanti, E ta bisa den Salmo 139, unu, skucha nan dje, e ta bisa, O Señor, Bo a saminá, saminá mi i Bo konosé mi. Bo sa ki ora mi ta sinta i ki ora mi ta lanta. Bo ta komprondé mi pensamentunan. Wanta un ratu. Mi bisa wanta, so Dios ta papia hopi dushi, bo sa. Anto mi bisa Dios, Señor, siña mi kada dia pa mi kana ku bo. Anto, mi rumannan, laga nos stòp di pensa maldat. Laga nos stòp di pensa susia, mi rumannan. Nos por trata hende malu. Nos por traha trampa pa hende. Pero Dios foi dja leu prome ku bo pens'é ya e sabi kaba. Abi? Eksakto! Anto si nos komprondé e loke ku Dios ta papia aki, kon diferente nos bida lo ta. Nos bida lo bira un testimonio pa Hesus konstantemente. Bo ta komprondé mi pensamentunan djaleu. Pakiko mester pensa mal? Pakiko mester traha komplòt? Ta p'esei e strategianan ku mundu ta hasiendo, trahando komplòt pa kontra dje pueblo di Dios nan ta biniendo. Salmo 12, sabi? Dios a bisa, Shelu ta mira nan, e ta hari nan. Pasobra nan sa kiko nan ta bezig kuné, mi ruman. Nan mester tira nan mes di un lado pa otro, nan culpa yo. Anto nos mester tin miedu. Anto e ta sigui bisa nos, bo, abi? Ah, si. Bo ta skudriñá mi kanamentu i mi durmimentu, i tur mi kamindanan ta konosí pa bo. Anto e kos ta bisa mi asina aki, Polonius para ketu, para ketu. Bibando bou di sombranan di e Todopoderoso, Dios konosé nos promé ku nos nase. Anto hopi bia, dor ku nos ta pèrdè e realidatnan ku figura di bista, nos ta biba kon ku ta hasi konnan pa loko. Anto Dios ta sigui bisa nos den versíkulo kuater, Promé ku tin un palabra riba mi lenga, ya bo konosé esaki kaba, o Señor. Bo a rondoná mi di patras i di padilanti, i pa i a pone bo man di patras i dilanti a rondoná mi. Unda bo por eskonde pa Dios? Unda nos por hui bai pa Dios? Anto kiko mi tin hasi, Señor? Ata mi kiser tene misericordia di mi. Kai den su mannan numa. Ya? Bisa mi. Ora ora bo lesa foral e versiculo dos, Aha. e ta hasi e ta e ta eigenlijk yuda bo comprende cu bo bai serka Dios cu confiansa. Exacto. Pasa ora no eigenlijk prome cu bo resa pidi Dios ya e sa E sa e sa bo caba. pensamentonan caba. Exacto. Asina mes. Asina mes. Anto, danki bo trese un punto dilanti. Mi ruman a wak. Tin manda bisa, mi ruman, hasi orashon. Den públiko. Nos ta kuminsá resa. Tin biaha nan Dios nos a resa, nos a resa pa hende nan tende. Mi ruman, e orashon no, resa ku sinseridat. Si ta dos palabra, tres palabra, papia ku Dios, punto. No bai di su manera hasi orashon elecuente ku yen palabranan ku tin mester. Bo ta bin sirbiendo un Dios real, un Dios bibu, mi rumannan. Anto ora nos komprende e kos aki, bo ta biba e realidat ei. Òf no ta bèrdat? Ya? Anto Dios ta sigui bisa nos, Sí, ban seis, no? Sí. Ok, e ta bisa, E konosé, e konosementu aki ta muchu maravioso pa mi. E ta muchu haltu. Mi no por alkans'é. Tampoko si grandi nos ta papiando ku nos, nos ta sali papia ku nos mira. Anto ta sigui bisa, Na unda mi por bai for di bo spiritu? Pregunta ke ta hasi awor. Òf unda mi por huyi bai for di bo presensia? Si mi subi na shelu, bo ta einan. Si mi habri mi kama den Seul, mira einan tambe bo ta. Si mi tuma hala den di madrugá, si mi bai biba den partinan mas alehá di laman, ya, aya tambe bo man lo guia mi i bo man drechi lo kohe mi tene. Niun kaminda mi bo bai. Anto si niun kaminda, anto mi ta komprendé dikon Dios ta Dios di amor. Dikon mi tin ki kai den su mannan, dikon mi tin ki biba kuné. Anto hopi bia nos ta pèrdè e realidat aki di Dios por bista, mi hermano. E Tata estima nos. Dios ta amor. Anto e ta sigui bisa nos, Si mi, si mi bisa, seguramente skuridat lo tapa mi, i e lus ku ta rònt di mi lo bira ano, bira nochi. Asta e Skuridat no ta skur pa bo, i anochi ta mas kla ku di dia. Skuridat i lus ta meskos pa bo. Ai ai ai. Wow! Pakiko nos tin ki preokupá ku e mundu ku ta birando turbulensia aki? Roda ta mesmo manera e historia di Jonas. Ta pruba skonde tur kaminda pa Dios, ta den barika piskadero di siudat. Asina mes. En por! En por, mi rumannan. Unda ku nos bai? Anto ora nos kapta esensia aki, mi rumannan, no permití pa esensia aki pa nos lubid'é mas. Pasobra hopi bia nos ta lubidá esensianan aki. Anto mi rumannan, nos ta un pueblo spesial riba kara di tera. Anto kualke hende nos ta. Anto ta dor di nos, Dios ta manifestá su grandesa. Someté, kai. Problema ta kondoná bo, skuridat ta kondoná bo, Dios ta lus, mi ruman. No tin nochi ni di dia pa Dios. Anto e mente aki mester wòrdu aklará, komprondé Dios biba. Bo ta biba ku konfiansa. Ta p'esei Salmo a bisa, Anke ku mi ta kanta den vayenan di sombra skur, Dikon boso ta sa ken ta Dios? Anto ami abo mester sa ken nos ta papia di dje, ken nos ta sirbiendo. Ora nos mama tin mas dilanti, e ta bisa den Isaías 44, 6, e ta bisa asina li, Asina Señor, e Rei di Israel, i su Redentor, e Señor di ehérsitonan ta bisa. Wow! Mi gusta ora e bisa ta bisa. Anto kiko ta bai bisa? Mi ta bai pone extra atencion. Ami ta e prome i e ultimo, i no tin fuera di mi. No tin. Anto ora mi ta papia di Dios, di ken mi ta papia? Omnipotente, omnisapiente, omnipresente. No tin un outoridat mas ku e. E tin tur poder. E ta presente tur kaminda. E sabi tur kos. Òf no? Sabi. Brother, a poderoso ku e ta zona tòg e ta tristu pasobra dikon sabiendo tur e kos aki tòg un persona ta bai otro kaminda pa buska sabiduria, buska kontesta, buska ya kos ku e no por pensa. Ya. E ta poderoso. E tèst ta poderoso, pero tòg apesar di tur e kos ei, hende ta desviá bai otro kaminda tòg. Pasobra hende ta konfia den hende mas ku hende no ta konfia den Dios, pasobra no ta mira Dios. Asina mes. Si bo no tin e palabra ni konosementu di Dios, bo no tin fe, bo ta bai seka hende konstantemente laga Dios su man. E palabra aki ta spiritu i bida, mi rumannan. Asina mes. Anto mi rumannan, sirbiendo Dios, e realidad di spiritu mester bira realidad den nos bida. Pasobra mi ta sirbiendo un Dios ku ta real, ku ta presente tur kaminda, ku tin tur poder, ke sabi tur kos, pero mi no ta mir'é. Manera mi ta mira e ser humano di dilanti. Anto nos bai enfrentá ser humano ku karanan kruel riba nos, ku menasanan kruel, pero mi mente mester ta ankrá. Ablief? Dios ta asina maravioso, asina amoroso, asina interesá den nos salbashon. Su spiritu ta esun ku ta guia nos den tur bèrdat ku ta instruí nos. Ta e ta duna nos entendimiento pa nos komprondé. Pasobra ora nos mira den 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 Lukas, sí, e ta mira nos kaminda ora Hesus tabata splikando su palabra, e ta bisa bo ku el a habri nan entendimiento pa nan por komprondé Skritura. Bo por yama esei, bo ta yama esei, pero ta Dios mes ku ta yabri aki. So aki hende bo mishi kuné. Ta Dios so. Exacto. Exacto. Pasobra ta so por hacié. Sí. Sí, wak. Laga bisa un algu no. Pa lesa ku e hende, skucha aki no, pa lesa ku mi ta pone Beibel pa les'é, dis pa lesa, Palabra di Dios ta bibu i aktivo. E ta bibu aktivo, Dios ta penetrá, tambe ta rechasá. Pasobra Dios ta hasi su trabou, Dios no ta laga su palabra bai bashí. buska Dios ku henter su kurason, Dios ta hañ'é. Hañ'é. Tin hende no? Bo sa, mi konosé hende, bo sa ki nan nan a bisa mi? Ay, bo sa ki un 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 Beibel, lei my Beibel no. Bo sa dikon? Pasobra ora hende ta bende no, e ta mira su kondishon. Anto ta no mira su kondishon, e gèt den Beibel, pero e no ta hasi. E konsienshi ta na ke trankil. No. Ya? Ok. E ta sigui bisa nos den Isaías 45, 5, Ami ta Señor, i no tin ningun otro, fuera di mi no tin Dios. Fuera di mi no tin Dios. Anto Señor ta sigui bisa, Lo mi faha bo anke bo no a Konosé mi. Lo mi faha bo anke bo no Promé ku mi yega kaminda mi ta aki, mi tabata ta bati mi kaya. E ta wak, hende por pretendé kiko nan ke. E manera ku Dios a kue mi. Anto kada hende Dios ta kue manera. Dikon dikon e ta kue ku un otro? Pasobra e ta kue pa salbashon. Tin hende ta bisa ay Dios si no bati bai. Mi rumannan, no tin ningun ser humano ora Hesus manifestá bisa Señor mi no tabata sa. Nan ta bisa Señor berdaderamente bo ta hustu. Ora Hesus ta bini den Salmo den Revelashon seis, ku e reinan di tera ku hendenan ta bini serunan i barankanan skonde nan for den presensia di Hesus ku ta sintá ku ta bini. Bo sa dikon? Pasobra nan tabata sa nan keda sin tin nada. Pasobra si nan tabata sa, mi ta enfrent'é. Pero dikon nan ta skondementu skondementu di seru baranka i ku nos? Pasobra nan tabata sa nan keda sin tin nada. No tin excuse mi hermano. Hende por pretende cuanto cos cu nan ke. Sorry. Dios ta papia un palabra. Anto door cu nos ta perde esencia di realidadnan ey, ta pesey nos ta keda cana manera carne cabeza. Anto e tempo ta cera. Mas ke ta cera, mas nos mester busca e realidad di nos Dios. Awor, am, abri? Isaías 45, 6. Ok. Pa hende por sa for di ora solo sali te ora ku e drenta, ku no tin fuera, ami ta i no tin Ke esei ta duna bo? Ke esei ta hiba bo na dje? Un Dios so tin. Omnisapiente, omnipotente, omnipresente. Ta dje Dios ei, dje Tata ei nos ta papia. Nos mester tin miedu? No. Ora miedu tenta mi tin ku biasi, sklama na dje, bisa Señor kita kos pa mi kambia ku Dios ku konfiansa. Sí, pasobra esei ta dentro di naturalesa ku nos tin. Anto ora ku mi rumannan tin bia nos emoshonnan tra ku nos di tal manera ku ta hopi vervelu esun ku mi mes. Kaba prediká asina, sali for asina aki, bo por sali na kareda. Nos tin slama na Dios konstantemente, bai na Dios. No, no ta mas ku otro mundo. Ta Dios ta tur kos. Anto Dios a kuminsá bira bibu den nos bida. E ta komprendé? Ya, Dios ta kohe un mucha no. Nos ta hasi loko di bia, Dios ta kohe un mucha bin kuné pa proklamá su evangelio bo dilanti. Pasobra ta Dios ku ta hasi su trabou. Sea mas humilde di kurason. Ya? Oh, nos ban tin mas dilanti. Abi? Ok, e ta bisa, Pasobra asina Señor, kende a krea e shelunan, a bisa, kiko el a bisa? E ta e kende a i a el a. El a stablesé i no a. Ya. Ami ta i no tin. E ta keda ripití, no tin ningun otro igual. E mundu ta di Dios. Sí, e ta keda ripití porque e ta bira real den nos bida. Anto ora e bira real den nos bida, e ta trese transformashon. Nos bida mester testifiká konstantemente di Cristo. Ya? Esaki ta realidat. Siguiendo papiando di e Tata nos ta ban mas dilanti. E ta bisa den Promé Timoteo, Kende so, kende so tin inmortalidat i ta biba den e lus inaksesibel, kende ningun hende no a mira ni por na e sea i dominio. Amen. No tin otro. Anto ta e Dios aki ta esta. Ta esta. Anto hopi bia kiko nos ta pasa, hopi bia tambe ku nos, hopi bia tin bia bo ta faya, bo ta trompeká, anto bo ta keda kontemplá riba bo frakaso. Stroba Dios di hasi su trabou dor di bo pa vense. Kuminsá pensa, kontemplá e Dios aki, e Tata. Anto bo ta mira komo ta dal pasonan. Ta Dios ku ta kuya bo, fe dje bounan, fe nada, kana ku bo asina aki, pone bo ei. No bringa mi ruman. Laga Dios bringa nos bataya. Pasobra Dios ta bon pa nos. Asina mes. Ya, mas dilanti. Dios ta hustu i santu, fuerte, miserikordioso i piadoso. No ta daña, e ta rabia lihé. No ta rabia lihé i ta abundá den miserikòrdia i bèrdat. Nos ta yunan di bèrdat? Nos ta sigui dilanti. Dios. Dios ta amor. Amor ta. Karakterístika divino, surpasá tur kos i ta e motibu di su aktuashonnan. Amor. Amor ku ta reskatá. No amor ku ta destruí. Manera mañana mi ku un kaso, mi mester deal ku un kaso. Mi rumannan, tin ku nan mi ta trese dilanti. Esaki ta kaso di famia. E persona a faya. Bai buska konseho serka un otro, e otro a probechá dje konseho abusá di dje. Anto e kos no ta efo, e kos ta den e mundu kristian. Mi stima bo, mi rumannan, amor no ta kondishon. Amor ta respetá prinsipio. Anto tin hopi konfushon. Nos ta konfundí e kos pa satisfasé nos deseo karnal. Hopi di hopi. Anto Dios ta amor, Dios ta limpi, perfekto. E ta reskatá, restourá. Esei ta Dios. Ora nos ban mas dilanti, e ta bisa, E ora ei Señor a pasa su dilanti i a proklamá, Señor, Señor Dios yen di kompashon i grasia, kende no ta i kende ta den miserikòrdia. Pa milnan, kende ta pordoná inikidat, transgreshon i piká. Sinembargo, di ningun manera e no laga di kastigá. Ma tatanan riba yu te e di Señor ta spierta, e ta spierta, e ta spierta, e ta spierta, so e ke salba, e ke salba, e ke reskatá. Pero ta yega kaminda ta bo mes ta buska bo deskanso. Pasobra Dios su prinsipio ta amor, yen di kompashon, yen di miserikòrdia. Korekto. Bo sa, tin un sistema ku nan a bisa bo, e Dios di Testament Bieu i e Dios di Testament Nobo. Pasobra e Dios di Testament Bieu nan bisa bo e no si wega. Mi ruman ta mesun Dios, Tata, Yu i Spiritu Santu. Beibel, ora e bisa bo kaminda Dios a permití huisio bin, E no a revelá bo kuantu aña Dios a duna nan. Sí, sí, sí. Pasobra si Dios no paga si, ya, si Dios no paga e maldat, e mundu aki ta bai bira un porkeria, tende? E kos ku ta biniendo ta porkeria. Anto, tin, tin, tin un kos awor aki, wak mi rumannan, wak, ta konsiente di e realidat. Nos mester mira hendenan ku ta resa mas. E outoridatnan ku tin e fo rondó di nos. Mi rumannan, diabel ta traha pa sera kontra nos komo pueblo di Dios. Nos batayanan ganá, ta Dios mester gané pa nos. Nos ta bai pasa den situashonnan asta nos muchanan di skol. Nan ta ta komo si fuera intenshonalmente nan ta bai pone kosnan pa bin kuné riba sabat. Anto bo yu no ta. Anto kiko bo ta hasi? Kiko nos ta hasi? Anto e nana mi tin pèrdè Mi ta eksperensiando algu awor aki personal. Pero mi ta riba mi rudia. Pasobra e bataya di Señor pa bo nomber, abo tin ki pone bataya pa mi. Pa prinsipionan mi ta para, ta ku bo mi ke ta. Hende ta nada dilanti di Dios, mi rumannan, anto einan nos ta wòrdu probá. Tin bes boso muchu manera ta un derota. Sklama, Dios no ta permití su yunan wòrdu derotá. Anto e kos aki ta biniendo. Nan ta bai taiti cuando nan a cuminsa caba. Dios yuda nos. Nos ta ban pa nos bai termina. E ta bisa nos den Juan, un Juan 4 e ta bisa esun cu no ta stima no conoce pasobra Dios ta amor. E palabra aki ta papia hopi. E ta papia hopi. Nos ta ruman, mi ruman. Nos ta ruman di bèrdat. A preguntanan mi das. Di berdaderamente nos ta ruman? Di berdaderamente nos ta stima? Abli? No di corazon echt. Falta mas. Falta actividadnan ta hopi so. E kla ku bisa mi ta stima bo i mi ta conoce bo si relacion ku bo. Hermana ku e señora mi a mira nan a mi no conoce nan. Mi tin un relacion ku bo ruman pero mi no conoce bo personal pa mi bisa bo. Ora mi yega na Dios, e mente aki tin ki transforma. Ta Dios tin ki biba aki. Anto ora Dios ta biba aki, e ta bin ku su naturalesa aki. Apesar di, pasobra Hesus a bai Kalvario p'e. Pero apesar ku bo. no konosé nan, pero ora mi a yega si mi tin trat'é. Mi, mi ta trat'é honestamente. Dikon? Pasobra Dios ta biba den mi. Òf no? Anto esun bes abos tin ku nan, nan ta kishki bo, si. Mi ta bai ku nan ta sirbi Hesus. Anto e kon nan ta siña mi. Tin ku nan ku ta bin ferfelu. Anto mi ta bai na rudia. Mi ta bisa Dios e situashon manera e ta. Lanta, sigui kuida, sigui trata. E ta bisa den Juan 3:16, Pasobra Dios ta asina tantu ku El a duna pa ken ku no bai Ta e te ta biba den nos. Sigui pa mi dilanti di nos sera. Sera nos sera. Nos ta kere ku Dios ta Spiritu i na mes tempu un ser personal. Ya? A traves di e kreashon di e ser humano segun su imagen, el a revelá su mes komo un Dios personal. Dikon? Juan 4, 24, 24, 24. Dios ta Spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. Génesis 1, 26, Dikon e ta un ser personal? Pasobra e ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa. Esaki ta demostrá ku Dios ta un ser personal. Ya? I laga nan goberná, si ora piká di kenta, hende a kuminsá. Ya? Ok, ban kambia man. Si. Mi a sigui wak te ora trono a wòrdu poní i e ansiano di dia a tuma su asiento. Su paña tabata blanku manera sneu, i e kabei riba su kabes manera lana puru. Su. Su trono tabata tur un plan di kandela, i su wielnan tabata un kandela ku ta kima. Un riu. Di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié. I 10,000. 10,000 bia 10,000 tabata pará su dilanti. I koke a i e bukinan a wòrdu habrí. E ta Dios. Kada kosnan ku nos ta hasi den bida ta wòrdu notá. Laga nos no gaña nos mes. Anto, e esensianan aki práktikamente mayoria di nos a pèrdè nan. Nos a pèrdè realidat ku Dios ta, su angelnan ta anotá tur kos. Tempu ku mi a drenta e pueblo aki tabata un pueblo poderoso. Awor aki e ta un pueblo poderoso, pero den poko. Sí. Pasobra hopi di nos no ke laga bai. Hopi di nos ku keda tene nan, keda ki tene akinan. Ban mas dilanti pa nos sera. El a kaba no? Ok. Ya, danki. Bai bek. Mi rumannan, e Dios aki, e Tata aki, e stima kada un di nos, personalmente. El a demostrá nos esaki dor di su úniko Yu, ku el a duna na nos. E ta omnisapiente, omnipresente, omni presente, sapiente i potente. Anto esensia aki laga nos no pèrdè fo'i mente. E tribulashon di e mundu aki, nos no mester kai den pániko. Okupá nos mente mas den e kosnan spiritual. Hende por bisa bo ta kens, hendenan por yama bo loko, pero e gloria di Dios ta wòrdu manifestá dor di bo pa mustra nan ta ken bo ta, ku bo ta yu dje Altísimo. Ku bon Dios por bendishoná nos awe tardi. Ku bon Dios por yuda kada un di nos. Mi ruman nan, otro siman ku Dios ke nos ta ban papia dje e poder di e un Dios tin. Tata, Yu, Spiritu Santu. Sí. Bo ta hasié, bo ta papia ku Dios normal sintá. Ora bo ta kana, bo ta papia ku Dios. Si bo no por bai na bo rudia, Dios ta mira e kurason, e intenshon dje kurason. Dios ta mira bo entrega. Ku bon Dios por bendishoná nos awe. Bon? Pa nos sera. Nos Tata den shelu, nos ta bidai ku Tata Santu pa e palabranan ku Cristo nos a daki, Señor. Nos ta pidi Señor pa nos por apliká i por praktiká den nos bida i na nos bai tambe i den nos trabou. Entre nos Tata Santu danki pa e oportunidat aki pa sigui biba nos ta i sigui siña nos di Tur esaki nos ta pidi bo pa nos pikanan den e dushi nòmber di kual Cristo Hesus. Amen. Hermano, Dios bendiciona nos cada uno. Otro siman cu Dios kere. Si nos tin bishitanan na mi bini, den un nan. Temanan aki ta special pa nos haya mas fundeshi, pa nos bira mas firme. Bon, Dios yuda cada uno di nos.